sira ho parte seguransa nian komesa hein prosesu rejistrasaun hodi tama ba iha sarani sira komesa hobur iha portaun oin. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak sarani sira komesa hein prosesu rejistrasaun iha portaun oin. Ita hatene katak sarani sira sai simu iha tuku 5 madrugada mai to'o iha fatin refere, maibé iha ne'e sei hein nafatin prosesu rejistrasaun nian kada ba sarani no mós ba munisípiu ne'ebé mak sira mai. Iha ne'e la'ós de'it sarani husi kada munisípiu ida, maibé ida-ne'e ita hatene katak ne'e sarani sira husi munisípiu 13, inklui RAEOA Oekusi Ambiun. Ne'e parte seguransa sira husi eskuteiru. Ida-ne'e parte husi sarani sira, husi parte seguransa THS, THM sira komesa tama hotu iha laran ona. No parte husi sarani balun, no mós seguransa balun sei hein prosesu tuir iha portaun oin. Ida-ne'e mak informasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak sarani sira komesa hein iha portaun nian hodi hein prosesu rejistrasaun. Ita hatene katak sarani sira sai simu iha tuku 5 madrugada, maibé mai to'o iha la'o husi uma mai to'o iha fatin refere, maibé sei hein nafatin prosesu rejistrasaun iha kada portaun ne'ebé mak determina ona. La'ós de'it husi sarani sira mak hein, maibé parte husi seguransa sira hanesan eskuteiru, no mós husi parte THS, THM sira, no mós voluntáriu sira hein nafatin iha portaun hodi hein prosesu ne'ebé mak husi komisaun organizadora prepara ona katak tama sei iha rejistrasaun. Ne'e mak sarani sira komesa hala'o prosesu forma husi kada liña ba liña. Hidu, atu tama ba laran ka bolu ha'u? Pre tama hotu. Hidu, atu tama ba laran ka bolu ha'u? Atu bolu ha'u. Tama, tama. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak sarani sira, la'ós de'it sarani maibé parte husi seguransa ne'e hanesan eskuteiru, THS, THM, no mós sira seluk tan mak sei hein hela prosesu rejistrasaun hodi tama ba iha laran. Di'ak, ida-ne'e parte husi voluntáriu sira. Di'ak, atu informa ita-boot sira katak sarani sira la'ós de'it hamriik iha liña iha parte ida-ne'e, maibé iha liña parte tolu mak hanesan iha liña parte ida-ne'e iha C nian, no iha liña parte A ho B nian iha sorin liu. Voluntáriu Luiz Alberto. Voluntáriu Ida-ne'e mak informasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak sarani sira komesa sai husi uma iha tuku 5 madrugada oras Timor-Leste. Sira la'o ain husi uma mai to'o iha ne'e maibé iha ne'e sei hein nafatin prosesu entrada nian ne'ebé mak sei lisensa husi ita-nia seguransa sira. Husi parte F-FDTL no mós PNTL no mós parte husi komisaun organizadora sira. Agora entrada iha parte voluntáriu sira-nian. Oke, ami tama ona. Sarani, ita-boot sira sei la tama husi ne'e. Ya, bele terbuka ba ita-boot sira. Ya, husi parte voluntáriu reunida no balun tama ona iha laran. No sarani rihun barak mak sei iha liur hodi hein prosesu. Ida katak informa ita-boot sira katak parte voluntáriu no mós sarani balun komesa iha ona terrenu laran. Iha parte tasi tolu ne'ebé sei orsida sei prezide direta misa husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Ida-ne'e mak fatin refere ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak agora daudaun sarani balun no mós parte husi seguransa sira hein hotu iha laran hodi hein prosesu. Imi ne'e ka? Ida-ne'e parte husi seguransa sira-ne'e, husi parte eskuteiru nian. Parte husi eskuteiru sira sei iha barrikada ne'e sorin hodi asegura ita-nia sarani sira. Ida-ne'e parte husi eskuteiru sira-ne'e. Ida-ne'e komisaun organizadora sira hein sarani sira husi kada munisípiu. Gitu. Hei, la, one nak dia dah. Dala ida tan husu deskulpa ba maluk haree-na'in sira karik kámera ne'ebé mak bokan ou nakdoko tun sai tanba ami la uza tripod, i husu deskulpa tanba urjente, ami mós mai hala'o ami servisu nu'udar voluntáriu, entaun aproveita. Ya, ke agora daudaun ne'e parte voluntáriu sira-ne'e. Hahán, ita panggil sarani sira. Di'ak, ida-ne'e merenda dadeer nian ba sarani sira katak sarani sira ne'ebé mak tama mai sira sei hetan merenda kada ema ida. Informasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak sarani sira komesa hein iha portaun oin hodi hein prosesu rejistrasaun. Ha'u tama mai tenke liu sei rejistrasaun. Agora daudaun ha'u tuur ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak prosesu rejistrasaun. Ida-ne'e prosesu rejistrasaun nian ba kada sarani sira. Tama mai sei liuhusi kode QR nian. Mós sarani sira tama mai sei fahe merenda ba kada sarani. Ne'e husi parte voluntáriu nian mós servisu maka'as iha parte ida. Di'ak, maluk sira, ne'e mak parte husi komisaun organizadora lori matabixu dadeer nian mai fahe ba kada sarani sira no parte husi voluntáriu 1000 mak sei ajuda hodi distribui ba kada sarani sira. No sarani sira tama mai tenke liuhusi portaun ida-ne'ebá hodi rejistu kode QR nian. No ita haree katak iha ne'ebá ne'e sarani rihun ba rihun mak kobur iha portaun oin hodi hein prosesu rejistrasaun hodi tama iha Tasitolu iha parte misa nian iha laran kedas. Tuir informasaun ne'ebé ita haree katak voluntáriu sira servisu maka'as hodi atende ba sarani sira-nia preokupasaun liuliu ba iha matabixu dadeer nian. Di'ak, sira-ne'e husi komisaun organizadora sira prepara ba kada munisípiu ne'ebé mak sei tama. Maske sira-nia naran iha ona, rejistu ona, maibé tama mai sei liuhusi, maibé sei tama mai liuhusi tan kode rejistu QR nian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami atualiza ba ita-boot sira iha Tasitolu nia laran. Di'ak, maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé fahe ba ita-boot sira no ita sei akompaña fatin iha etapa tuirmai. Ho ha'u Novai Magno, sei fila hikas ba Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.